Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca taṭṭhaparibhuccharaṇañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattañca anantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiharaṇāni pana imissaṃ ābādhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ utunidānapaṇidhi. Ayaṃ vassāno utu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena ekoposatho sampatto. Cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā na imasmiṃ uposathakke uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathakke aṭṭha pañca sattara pañcasata bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaki na maññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikā na pana saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ca na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vācetabbo koci vācanī puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kāriyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ nāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ ehtavāhaneyyaṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi muḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno samanuggāhiyamāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Diṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇo aticaṇḍamattukammena saddhiṃ kāyasāsakaṃ samāpajjeyya, hatthakaṃ vā veṇḍīkahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇo aticaṇḍamattukammaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇo aticaṇḍamattukammassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisappuriṃ purisassa vā itthīmattiṃ cāyatane vā cāratane vā antamasotaṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesāṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā, tiriyaṃ sattantarā, bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ, anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ, anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto mūlakena pāragikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma nāma mahābrahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno samanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pāragikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma nāma mahābrahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno samanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamattopādāno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭhe, so bhikkhu bhikkhūhi vāmassa vacanīyo: Māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissakkāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anavattakā vakkavarakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati cānatino bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi vāmasu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ vacutha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo ruccittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissakkāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissaceyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaceyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacaniyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacutha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmatehi kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama avacanīyāti. So bhikkhu bhikkhūhi vāmassa vacanīyo: Māyasmā attānaṃ avacaniyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññauddhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissakkāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaceyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nikkamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakasamācārā disañceva suyyanti ca kulāni ca tena duṭṭhāni disañceva suyyanti ca, so bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā disañceva suyyanti ca kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni disañceva suyyanti ca, pakkamatā āyasmā imaṃ mahā āvāsa alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandakāmino ca bhikkhū, dosakāmino ca bhikkhū, mohakāmino ca bhikkhū, bhayakāmino ca bhikkhū tādisikāya pattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhū chandakāmino, na ca bhikkhū dosakāmino, na ca bhikkhū mohakāmino, na ca bhikkhū bhayakāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā disañceva suyyanti ca kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni disañceva suyyanti ca, pakkamatā āyasmā imaṃ mahā āvāsa alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissakkāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā pattika. Cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āvajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmaṃ parivatthabbaṃ, parivatthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumanattāya paṭipajjitabbaṃ. Khīṇamanatto bhikkhu yassa tiyā vīsatikaṇho bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatikaṇho bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kareyyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ evo ekāya yaho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena karitabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ dudhūrehi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārope āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya yaho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena karitabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamatāyikacīvaraṃ dhāretabbaṃ tattikammayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhunā paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūriyamānassa paramatena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikabhikkhuniyā elakkharumanī dhovāpeyya lajjāpeyya vicatāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vāyaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhisampariyāvareyya, santuttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato cuttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanāpagataṃ hoti: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idha nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ pacceyya: Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chādayhīti. Kalyāṇakamyataṃ vadeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccecīvaracetāpanāpagatāā honti: Imehi mayaṃ paccecīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idha nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āvajjeyya, sādhu vā dhammaṃ āyasmanto mehi pacce cīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chāretha ubho vā santā ekena tīkarāya na gameyyaṃ parāya na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā yathānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, acīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kāle kampi yanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti, cīvaradhikaraṇe bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaradhikaraṇe bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ coretabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ corayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibhādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhitamano taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibhādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinibhādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbanutto vā pahetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantā samanto sakaṃ mā vo sakaṃ vināsīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā missakaṃ santataṃ kārāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana suttakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ santataṃ kārāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dve bhāgā suttakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ aṭṭhapātattiyaṃ, odātaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suttakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ tattiyaṃ, odātānaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce sannaṃ vasanaṃ taṃ santataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantatasāmatā sugatavidatthi aṭṭhapāduppannakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasantatasāmatā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasantaṃ kārāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggappaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ saddhāretabbāni, asante hārake, tato cettariṃ hareyya, asantepi hārake, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya rajāpeyya vā vicatāpeyya vā, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyā saṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahā paramantare kappato dhāretabbo taṃ atikkāmayatto, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, yante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappīnavaraṇitaṃ telaṃ madhupānitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhā, natthi bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhā, katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhā, natthi vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaḍḍhamāso seso gimhā, katvā nivāseyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchinde vā acchindāpeyya vā, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyahi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññāto gahapati vā gahapatānī vā tantavāyahi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāyahi upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āvajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyācatha karotha, viṭhatañca appiṭañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchittañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmatānaṃ kiñcimataṃ anuparajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anuparajjeyya, antamaso piṇḍapātamātappi, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ katikate māsi punnamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipitaṃ, tato cettariṃ nikkhipeyya, nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapunnamā, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senasanesu viharato ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ tadākāre nikkhipeyya. Siyā ca tassa bhikkhu kīdeva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavaseyyaṃ, tato cātariṃ vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana vijjānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddhago āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampanapādaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampanena uttarittaviratatirataṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukamassa uttarissa pañcavajjahi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampanassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampanassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtakāmapāṭappayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuno pakkhassa seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānañcaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupitvā nāttamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehasakuṭiyā āhaccapādakaṃ vā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīyeyya abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatadvāko sākāraṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchānassa pariyāyaṃ aparite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ, tato cātariṃ aparitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana jānaṃ sammadakkaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatasamayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyā, tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, amissahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭhānamakaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmantarampi aññatarasamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthakāmanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappāṭibhayyoyaṃ, tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ adhogāminiṃ vā aññatra tiriyañcaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārabbhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Taṇhabhojane aññatarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagammanasamayo nāvābhirūhasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayoyaṃ, tattha samayo. Paramparabhojane aññatarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, tattha samayo. Bhikkhu paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā madhyehi vā abhitthuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhitthuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ assādānāpekkho bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ tilānaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu akherakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā satthahākāraniṃ vā bhojaniṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso kāmaṃ vā nikkāmaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tāyasathiṃ, kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakasmi kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etareva paccayaṃ litvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulenupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samaṇo santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā pure bhattaṃ vā pacchā bhattaṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya, aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayā pavāraṇā sāditabba aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhu gireva paccayo senaṃ gammanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Akherakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatūlake pācittiyaṃ. Udake hassatthamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādahe vasamānahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu lenatthamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhā, natthi vassanassa paṭhamo māso, iccete attatteyyā māsā, uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuttarakāṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya apanidhāpeyya antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇe vatthuṃ antarāyeyya, so bhikkhu bhikkhuniṃ vāmassa vacanīyo māyasmā evaṃ avaca: Mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato pakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuniṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuniyā vadatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathā bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyeyyāti. So samaṇuddeso bhikkhuniṃ vāmassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato pakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhuniṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhuniṃ vāmassa vacanīyo: Ajātake te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhunīhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carapi revenasāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvanaññaṃ bhikkhuṃ bāhyatthaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitaṃ paripañhitabbaṃ, yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāno evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya virekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāno evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbhaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāno ko pana vādo bhiyyo-ti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca atthātamo kāretabbo, uttariñca samoho ropetabbo. Tassa te āvuso alābhā, tassa te duratthaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamānena sādhukaṃ atthikatavā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito kuppito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano tarasattikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya iti sa muhuttampi aphāsu bhavissatīti eteneva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya yaṃ me bhaṇissanti taṃ sossāmīti etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhīyanadhammaṃ paceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ datvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhīyanadhammaṃ paceyya yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyasamuṭṭhābhisittassa niggantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā uggaṇhāpetvā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāre kāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena addhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya-aṭaniyātantikamāyato chhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddānanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ niyyādhaṃ dasāvidatthitantikamāyato chhedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo tantikamāyato chhedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso chā vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā tantikamāyato chhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chhedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ chā vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādeyyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sattha paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāleyyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva ghuresu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti. Idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā apasakkatvā bhaginiya va bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakkatvā bhaginiya va bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi kāleyyaṃ so dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni gurāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu ghuresu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sattha paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāleyyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sattha paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāleyyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāyantarakkhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na ukkkhittakāyantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na ucchakkhitakāyantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na ucchakkhitakāyantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya. Appasādontarakhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, appasādontarakhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na kāyappacārakantarakkhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na kāyappacārakantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na bāhuppacārakantarakkhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na bāhuppacārakantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na sīsappacārakantarakkhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na sīsappacārakantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na khambhakatontarakhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na khambhakatontarakhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na oguṇṭhitontarakhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na oguṇṭhitontarakhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya, na ukkuṭikāyantarakkhāre gamissāmīti sikkhākaraṇāya, na pallatthikāyantarakkhāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇāya. Chabbīsattisāruppā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhākaraṇāya, pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhākaraṇāya, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhākaraṇāya, samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhākaraṇāya. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya. Na thūpato ommādetvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odānena paṭicchādessāmi, bhiyyo kameyyaṃ padāyāti sikkhākaraṇāya, na sūpaṃ vā odānaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na ujjhānasañciṃ paresaṃ pattaṃ ullekhessāmīti sikkhākaraṇāya. Na atimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhākaraṇāya, parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhākaraṇāya, na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivārissāmīti sikkhākaraṇāya, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākaraṇāya, na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākaraṇāya, na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na hatthanitthunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na sitthāvakāraṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇāya, na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇāya, na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antarāghāre chādessāmīti sikkhākaraṇāya. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na daṇḍapāṇissa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na chattapāṇissa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na āvudhapāṇissa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na pādukārūḷhassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na upahārūḷhassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na yānagatassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na sayanagatassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na pallatthikāya nisinnassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na oveṭṭhitasīsassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na oguṇṭhitasīsassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na chamāyaṃ nisīvāsane nisinnassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na ṭhito nisinnassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya, na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa saddhaṃ desissāmīti sikkhākaraṇāya. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇāya, na halite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇāya, na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇāya. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikāti navadhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve niyatā dhammā, uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā. Vuṭṭhaṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā vuṭṭhaṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā vuṭṭhaṭṭhā sekhiyā dhammā vuṭṭhaṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettha katassa bhagavato suttagataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti.